Azul fell-awen merra, smeḥt-iyi kan ɣef zgellin. Imi d-xedmeɣ la vidéo-nni, ɛni tuciɣ lmikru-nni neɣ d acu. Donc, du coup, il y avait pas le son. Ulac ḥedd le son. Donc, tura, bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ yiwet n lḥaǧa kan. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef les démarches, par exemple, deg Lezzayer. Mi ara d-truḥem ar dagini en vacances, sûrement ad ken-id-awin lekwaɣeḍ, akka. Soit, par exemple, ad teldim un compte bancaire, neɣ ad teldim un compte la poste, neɣ quelque chose comme ça. Parce que c'est une étape anida ur tezmirem ara ad s-terratim. Tura nniɣ-awen, ça dépend les villes, ça dépend anda tellam. Akka, ça dépend. Et donc, ad wen-d-présentiɣ qbel la crèmerie n Dadda Ɛli, ad t-yerḥem Rebbi, i tt-iṭṭfen d Ɛellawa Ferkal, ad tt-ad wen-d-sekneɣ, Ɛellawa mmi-s ɛemmi. Elle est connue, ad ak-d-iniɣ, c'est la crèmerie, ad ak-d-iniɣ, i yettwassnen mliḥ mliḥ deg la vallée de la Soummam. Ha-tt-a, tagini, ad nruḥ ad t-neṭleb ma yella yezmer ad ɣ-d-ifk akorni n la crème. Donc, une fois xedmeɣ-awen-d la vidéo-nni, voilà, après ad wen-d-sfehmeɣ amek ara txedmem les démarches, ama ɣer la poste, ama, qu'est-ce qu'on ama ɣer la banque, parce que c'est très très important. Ma truḥem-d ar dagi, ilaq ad teldim les comptes-nni. Donc, voilà, wladi. Ya mmi-s ɛemmi. Ṣafi, ur k-yuɣ wara? Ruḥeɣ-d ad ččeɣ la crème-ik. Acu akka l'équipe-agi? Ça va? Akken i ttdakaren. Ɛellawa. Voilà, Sami akked Musa. D Musa. Akked Ɛellawa. Ɛellawa-nneɣ, tura ruḥeɣ-d ad ččeɣ la crème-ik. Parce que la crème-agi-inek, il est renommé à l'échelle, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, internationale. Gaz d-nernu ciṭuḥ. Donc, ma yella iweɛɛeḍ, ma k-yehdu Rebbi, efk-aɣ-d yiwen ukorni la crème. Ayya, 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 ayya. Ad wen-d-sekneɣ même la crème i sɛiɣ, mačči parce que d mmi-s ɛemmi neɣ kra, mais parce que ssnen-t akk Uzlagen, ssnen-t merra, même deg Uqbu ttruḥun-d ar dagi. Maca ad awiɣ la crème-is. Efk-id un petit cornet, un petit kaka. Ya, ad k-d-sserviɣ, ad k-d-iniɣ, ihi, taḥanut-agi tesɛa 41 ans deg leɛmer-is. 41 sna. Win yebɣan ad iẓer exactement. 41 ans. Anwi i tt-ibdan? Ibda-tt umɣar, ad t-yerḥem Rebbi, depuis 84. Après, cwiya, cwiya, nekkni nkemmel s nekkni. Akka, mi sɛad. Parce que hedreɣ-d fell-ak tikkelt iɛeddan, apparemment tesɛiḍ aṭas n tmacinin. Tura ruḥ ansi yiwet da, tis snat, tis tlata, tis rebɛa, tis xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa. Hatta. Donc, i d-démarrin s yiwet tmacint, atan uɣalen-d s 11 tmacinin i yesɛan. A mmi-s ɛemmi, efk-id akorni. Ah, xaṭi akorni, wagi c'est bon, wagi c'est bon. Akorni, ha. Dani cukku yelha. C'est bon, c'est bon. Ṣaḥḥit. Ah, sɛiɣ aṭas santé. À la santé des Aḥeqq Rebbi a wladi, ad wen-d-iniɣ, ma setteɣ s sskeṛ, ma setteɣ rien du tout. Mais comme d la crème n Ɛellawa-nneɣ, même yeṭṭef-aɣ le diabète, ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna. Ha-t-a a wladi, ha-t-a, ha-t-a. Donc, tura ad d-uɣaleɣ ɣer les démarches, ad d-wexxreɣ ar dagi bac ad wen-d-sfehmeɣ juste amek ara txedmem, parce que c'est très important. À votre santé. Donc, lḥaǧa tamenzut, win i yesɛan tamusni dagi, ad d-iɛeddi f tmusni ay axir. Parce que, ama d la banque, ama d la poste, déjà, la banque, dagi deg Ɣezr Ameqqran, tteldayen un seul compte par jour. Donc, chaque jour, un seul compte. Bac ad ẓreɣ acuɣer, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ma d anda nniḍen, yezmer lḥal, il y a d'autres banques tteldayen. Sauf que le mode de fonctionnement la banque, par exemple, deg Ɣezr Ameqqran, am la vidéo-nni i wen-d-xedmeɣ akken tikkelt iɛeddan, la poste deg Ɣezr Ameqqran. Ça veut dire, ad d-yaweḍ uxeddam-nni, ad sersen yiwet la feuille tacebḥant dinna, amenzu ara d-yawḍen ad imarki isem-is, wis sin, wis tlata, wis rebɛa. Sauf comme partout, ttilin toujours lɛibad ur yesɛin ara akken nniya. Amek i xeddmen? Ad ruḥen ad cerrgen tawriqt-nni, ad d-irfed tawriqt nniḍen, ad ixdem akka, ad iruḥ ad ixdem isem-is. Umbeɛd yettili umenɣi. Sauf que la banque xedmen autre chose. La banque xedmen-d la feuille-nni, mais xedmen-as un cachet avec la date du jour et la signature. Ça veut dire yiwen ur izmir ad itrici, ad icerreg tawriqt-nni neɣ kra. Et donc, mec ara tkecmem ar daxel, nekk ad wen-d-ḥkuɣ lḥayat-iw. Merci a Nawal. Semḥet-iyi kan. Donc, nekkini wwiɣ-d lɛeqliya-nni n Fransa. Azul fell-am a Tina. Wwiɣ-d lɛeqliya-nni n Fransa, anida ad zewreɣ argaz ameqqran, ad zewreɣ par exemple yiwen i yellan handicapé, ad zewreɣ par exemple yiwen ssneɣ s lemqadra. Ziɣ-nni, amarki-nni ara tmarkiḍ akkenni, ad tmarkiḍ i yiwen n service. Lɛibad, par exemple, ad d-ijebden iṣurdiyen, ttmarkiyen, anwi d amenzu i d-ileḥqen et tout ça. Sauf que, bac ad truḥeḍ, par exemple, ad teldiḍ un compte bancaire, neɣ ad txedmeḍ une procuration, neɣ ad tfermiḍ le compte, neɣ kra, winna ur tettmarkiḍ ara. Donc, le premier jour, iruḥ ɣer dinna, aya sɛeddayeɣ medden parce que sɛiɣ nniya. Sɛiɣ nniya, sɛeddayeɣ-ten. Après, mi kecmeɣ ar din, ufiɣ zwaren-iyi akk. Après, nniɣ-as i wergaz-nni, atan daxel i yella. Acu i teḥwaǧeḍ? Donc, akka i wen-d-nniɣ, xemmen akka zwaren-iyi. Après, nniɣ-as, ad ken-ihdu Rebbi, nniɣ-as, d nekk i d-izwaren, zewreɣ-ken-id zgelli, d acu i d-nnan? Nnan-d, Allah ɣaleb, nesɛa ccɣel, wa yegguma ad d-ihder akk ya. Donc, ɛeddan zdat-i. Donc, aḥeqq Rebbi a wladi, ɣef 9 n ṣṣbeḥ alammi d 4:30 ma qḍiɣ-d ccɣel-iw. Juste ur d-qḍiɣ ara ccɣel-iw. D acu i xedmeɣ? Ṣṣbeḥ-agi-nni, ruḥeɣ kkreɣ, ruḥeɣ ɣer la banque-nni, ruḥeɣ markiɣ isem-iw i le retrait, alors ur d-jebdeɣ ara iṣurdiyen, ma ur ttfehmeɣ i wacu. Donc, qqimeɣ zdat tewwurt-nni, iṭij iwet-iyi, aḥeqq Rebbi tameddit-agi, a wladi, ar helkeɣ. Mais, smeḥt-iyi. Smeḥt-iyi, d tirga yedhen. Voilà. Donc, qqimeɣ zdat-nni, ar tewwurt-nni, iṭij iwet-iyi ar uqerruy, nutni qqimen merra tili. Armi d-teḥḍer 8h59, ulin-d. Ulin-d. Nekk yella yiwen d argaz ameqqran akkenni, ini-ak ma deffir-k i lliɣ, nniɣ-as non, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, nniɣ-as aḥeqq Rebbi a wladi, ar d nekki ur yejjirin ass-agi la banque deg Ɣeẓer Ameqqran. Yeɛni, mačči la banque ara jiriɣ, mais ad dirijiɣ la file-nni, la file d'attente. Nniɣ-as nekki d amenzu. Nniɣ-as taqcict-inu d tis snat, nniɣ-as argaz-agi-nni d wis tlata, keččini d wis rebɛa. Ini-ak leɛnaya-k, est-ce qu'il y a une possibilité ad yi-tesɛeddiḍ d amenzu? Nniɣ-as ḥess-iyi-d ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as ḥess-iyi-d bien. Nniɣ-ak d acu? Nniɣ-as ma ur tesɛiḍ ara lqecc, ad k-d-aɣeɣ. Ma yella telluẓeḍ, ad k-awiɣ ad teččeḍ. Ma yella tebɣiḍ ad tesweḍ lqahwa, tebɣiḍ ad tesweḍ lgazuz, aman, ad k-awiɣ. Nniɣ-as mliḥ aḥeqq Rebbi ur tɛeddaḍ zdat-i. Ini-ak xaṭi, juste une information, nniɣ-as aḥeqq Rebbi ur tɛeddaḍ zdat-i. Ha-tt-a. A lxedma kan kecm ar daxel, d nekki i d amenzu. Après ttnaɣen dinna, ttnaɣen iqqar nekki d-iwwḍen, nekki d-iwwḍen. Nniɣ-as non, nniɣ-as nekki d le premier, taqcict-agi d la deuxième, argaz-agi d le troisième, nniɣ-as wagi d le quatrième, nniɣ-as umbeɛd deffir ur ẓriɣ ara mi d-yulin. Nniɣ-as mi d nekki, d wigi ara iɛeddin d imenza, nniɣ-as ad qqimeɣ tura ad ɛeddin. Nniɣ-as parce que tikkelt iɛeddan qudreɣ-ken, tkecmem-d ar daxel, tɛeddam zdat-i, nniɣ-as ur yi-tqudrem ara, d nekk i ken-id-igren, nekk i wen-d-yennan ɛeddit, parce que iɣaḍ-iyi lḥal, yiwen meqqer, yiwen handicapé, et cetera. Nniɣ-as ma d agla tura nekki ɛuzzeɣ-ken, ur ǧǧiɣ-ken tɛeddam, aḥeqq Rebbi ur tettɛeddam tikkelt-a. Ha-tt-a a wladi. D acu i bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ daɣen tis snat? Mec kan truḥem ad teldim un compte, i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, ma tesɛam tamusni, atan ccɣel-nwen ad t-id-teqḍum. Ma ur tesɛim ara tamusni, au lieu ad d-tawim 15 n yum bac ad tesɛeddim dagi, awit-d ccher neɣ cehrayen. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a a wladi. Smeḥt-iyi. Ha-tt-a. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-agi, Lezzayer tɛawed. Ttelḥaqen-d aṭas iṣurdiyen. Wid ibɣan ad d-ruḥen ar dagi ad aɣen, neɣ wid ibɣan ad d-ruḥen ad xedmen, par exemple, des projets. L'ANSEJ tettelḥaq-d iṣurdiyen i lɣaci. Aṭas i ssneɣ dagini, xedmen akk des entreprises. Xedmen akk des entreprises. Yiwen n tigrin meskin, d-iniɣ, yexdem par hasard kan i yexdem la demande à l'ANSEJ, fkan-as-d idrimen, fkan-as-d iṣurdiyen. Ixdem lewzin. Ixdem une petite usine akkagi, irebbeḥ-d, acḥal i d-irebbeḥ par mois? Irebbeḥ-d des fois ḥaca ma d 10, 15 melyun par mois i d-irebbeḥ. Ha-tt-a a wladi, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, Lezzayer tɛawed. Bon, chacun amek i tt-yettwali. Akkagi, chacun amek i tt-yettwali. Ṣaḥit a Nasira. Chacun amek i yettwali Lezzayer. Nekk aql-i sɛeddaɣ deg 15 n yum, donc azekka yezmer lḥal ad uɣaleɣ ɣer Fransa. Mais ad wen-d-iniɣ ḥaǧa. Ma tesɛam tamusni, c'est bien. Ma ur tesɛim ara tamusni, prolongez le séjour-nwen. Voilà, wladi, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Et Allah ikrem nɛellaw-nneɣ. Iḥqa, izmer lḥal ad d-iruḥ uqcic-nni yewwten akken lxebz-nni tikkelt iɛeddan, ẓer deg restaurant. Izmer lḥal ad d-iɛeddi ticki, ad s-nxemmem petite vidéo dagini, ad yečč la crème. Win i iɛeddan ara iɣzer ameqqran, iɛedda ar ɛlaw-nneɣ. Tanemmirt-nwen merra, ṣaḥitu.